właśnie, że to prosto. Dawaj, umie. Dobra, teraz. O! Moja! Patryk, jestem! Tak. Brawo! Cześć, mam na imię Mateusz Żebrowski i mam 17 lat. Od kilku lat interesuję się astrofizyką, z którą też wiążę swoją przyszłość. Gdy byłem mały, chciałem wiedzieć, co jak działa wszystko, prawdę mówiąc, oraz skąd się wszystko wzięło. I wtedy przyszła astronomia oraz astrofizyka. Następnie militaria oraz historia wojskowości. To ewidentnie jest mój konik aż do dziś. Zawsze chciałem iść do wojska, służyć w armii. Jednak no, będzie trochę ciężko z powodu niepełnosprawności, ale można, więc czemu nie warto by spróbować? Kilka lat później przyszła zajawka na komputery. To znaczy ogólnie na budowę komputera, na jego działanie, ale też na gry oraz na montaż, tak? Filmy oraz filmografię ogólnie. Cóż, co za tym idzie, jestem zapalonym graczem, chociaż niestety mój komputer obecnie nie ciągnie tych najnowszych tytułów. Też jestem członkiem szkolnej telewizji, to jest TV Konopnicka. Pracuję tam jako reporter, kamerzysta oraz montażysta, więc 3 w 1. Od niecałego roku zajmuję się też machaniem nożem motylkowym, tak zwanym balisongiem. Wzięło się to stąd, gdyż po prostu któregoś dnia ujrzałem filmik na YouTube, jak ktoś to robi. I to, co ten człowiek tam wyczyniał, to było niesamowite. Ten nóż latał na wszystkie strony. Wyglądało, jakby zaraz miał uciąć palec, a on po prostu płynnie przechodził między kolejnymi ruchami. I pomyślałem sobie, dlaczego by tak nie spróbować też? No i stąd się to wzięło. Dalej jest jeszcze motoryzacja, bardziej idąca jednak w jedno ślady. Historia zatem jest dosyć dziwna i paradoksalna, gdyż jak miałem około 14 lat, to mój ojciec pożyczył motocykl od znajomego i przegryzł mnie nim raz. I jazda wyglądała tak, ja się go kurczowo trzymałem i krzyczałem: tato, nie, tato, ja chcę zejść. Jednak z czasem zacząłem dorastać i z czasem zaczął się problem dojazdu do szkoły. Nie miałem jak chodzić na piechotę, a z kolei autobusami bym się nie wyrabiał, ponieważ no niestety jestem strasznie leniwy i strasznie długo śpię. Więc mama postanowiła, że kupi mi skuter. Kupiliśmy. Pierwszy raz na niego wsiadłem, prawie się wyrąbałem, ledwo ruszyłem z miejsca. Jednak z czasem, po około 2 godzinach umiałem już trzymać równowagę. No i tak zacząłem jeździć. Obecnie mam prawie 3000 km zrobione skuterem w ciągu niecałego roku. I wiążę przyszłość z jazdą na motocyklu. Prawdopodobnie nawet nie będę samochodu kupował. W zeszłym roku pani od Polskiego zaproponowała założenie telewizji szkolnej. Nauczyciele się do tego przychylili, pani dyrektor również. Zakupiono podstawowy sprzęt, to jest kamerę, i rozpoczęła się rekrutacja członków. Pierwotnie zgłosiło się około 20 osób. Były pierwsze spotkanie, drugie było, trzecie, na każde z nich przychodziło coraz mniej osób, aż w szczytowym momencie było nas 3. To co wtedy było? Tak jest. Wszystko to samo. Weźmiecie sobie od nich. Od kilku miesięcy jestem zaangażowany również w działanie Fundacji AmpActive oraz drużyny Lampard Warszawa. Drużyna ta jest drużyną ampfutbolową, to znaczy gramy w piłkę, jednak nie taką zwykłą. Po prostu biegamy na kulach i jedną nogą kopiemy piłkę. Tak w telegraficznym skrócie. Zaczęło się to tak, skontaktowała się ze mną pani zarządzająca tą fundacją, no i zaproponowała, że mógłbym zagrać. Myślałem sobie, no pewnie, czemu nie? Lubię chodzić na kulach, w piłkę też w sumie czasem grywałem, więc pomyślałem, dlaczego nie. Pojechałem na pierwszy trening, na drugi trening, na trzeci trening, na 10. trening i jakoś tak poszło, samo. Trzymaj prawo, trzymaj.
A, kurde. Patrząc z perspektywy czasu, jedyne ograniczenia są tutaj. I pamiętajcie, że jeśli chcecie cokolwiek zrobić, to możecie. Musicie tylko przezwyciężyć własne ograniczenia, które są jedynie w waszej głowie. Nic innego was nie ogranicza. Ponieważ być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo, a zwyciężyć i spocząć na laurach to z kolei jest porażka, co powiedział Józef Piłsudski. Pamiętajcie o tym i nie poddawajcie się.